Pradyot Batija, rajniti nungra korsos. Obo ang kebono joliwi eba kebono naisilerwi video swnammani ya. Jotono lamsogo ani langma bai kwrwngjak YouTube channel o. Norok hwnkhe e video no puilani simi paithak jora naidi tei kaham khe bujidi. Bubagra hwnkhe tabuk phano bui bai bukhuk hamya, bukhuk sitra kairiwi sajagwino tongkhu, hinjagwino tongkhu. Tai WhatsApp, Facebook rogo sitra sitra bukhuk bai chat khaijagwi tongkhu, text khaijagwi tongkhu. WhatsApp, Facebook rogo chat khaimani bai simiya voice record khaibo kutukjagwi tongo. Phaidi chwng kisa voice record tai chat khailaima rokno nai nailaiyano. Oro nukha Bubagra go back. O WhatsApp group o phaio, norok nugwi tongkhna chobani borok bo rikha. Haiphano ang bini number no phunukliya. Bubagra no se go back hinkhe Bubagra hinkhe boro thangnai. Bubagra hinkhe boro thangnai. Bubagra hinkhe ni hani se Bubagra hinkhe bo hinkhe boro thangnai. Tai Bubagra no go back. Bubagra no se chat rok khlai rijak. Text rok khlai rijak, go back hinwi. Oro khe tamo saka, DM si Pradyot Babu ni ayuk, tai 2 year si kaliya. Boroni ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bo hinkhe chat khlaikha na kebo group rogo Bubagra ayuk lokthung hinwi. Bo hinkhe o kokno tubuwi saka oro omtwi hinwi. Group o text khaio Sopon Debbarma tei bini number no bo ang phunukliya. Oro bo haino hai chobani borok no text khaijago kha Bubagra, obo khe sanani motholiya, ang saliya, obo tolani kokno sujagwi sajago. Norok bo nugwi tongo, haiphano ang kisa cut khe rikha o jaga, mane siniya khai rikha. Je text khainai bono ang reply rinai. Norok tamono uansugwi omo hai sitra sitra text khailaikha, norok lachiya de kisa phano, bui nugwi norokno tamo hinbainai. Norok chini borok wngwi si Bubagrano man sroman riliya hinkhe buini dophani borok wngwi tei tamo sachinai hino, tei tamo khlaichinai. Norokno kisa uansugwi naibaidi. Mwthakdi omtwi chat sitra khlaimani rokno. Haino hai oro bo bono khlai chakha chobani borok. Bo nainaidi oro tamo hinwi swikha, Bubagra khe bwrwini o tolani kokno khujawi sajak, swlakdi tola tola khe. Belaino obo sitra kok. Borok WhatsApp rogo, Facebook rogo text khainani tei sitra kok bai borok lachiliya da hwno. Sakni mwkhangno uklogo rohorwi sitra sitra text khainai rok. Nwng chini dophani borok wngwi se, nwng chini dophani borokno motwi khe kok sao hwnkhe sitra, buini dophani borok thaisa kok sanani tamo tong hwno? Norokno uansugwi naidi. Bubagra hwnkhe chwrai da tamo, omtwi sitra sitra khlaiwi sajagwi tongnani lachiya da? Bo khe mwthak sidi tabule motwi sitra text khaimani rokno, chat khaimani rokno. Bubagra ayuk lokthung hinwi hinkhe no se Bubagra hwnkhe murdabad. Tai emoji riwi rok se text khailaijak, chat khailaijak. Hinkhe tabuk tei kebo Bubagrano ayuk lokthung hinwi se manliya ta bini kok jat hinkhe. Bui kebo ayuk lokthung Bubagra hinwi saka hinkhe no se bo hinkhe swi siro Bubagra murdabad. Hinkhe omo haino ble tei kebo sawi manliya Bubagra ayuk lokthung hinwi. Bubagra naidi bwswk bwkha kaham tei borok kaham. Bui bai aswk sitra sitra hinjago tei sajago, haiphano bo tongkhu, i haono Tiprasa rokno thansa khlai di mano hinwi. Bubagra kaisa social media rogo voice message rikha hwnkhe no se, tai lukurok hwnkhe 10-12 jona se reply rilaijak bukhuk sitra bai khe. Tabuk hwnkhe phaidi, voice record rokno khwnai nailaiano, Bubagrano bahai khe reply ri, bukhuk sitra bai khe. Pradyot जी, आप बोलता है thansa, thansa, thansa. Thansa मतलब क्या है? आप दूसरे को खत्म करना चाहिए। आप दूसरे को खत्म करना चाहिए। ये thansa नहीं, ये आपका पॉलिसी है। लास्ट फाइट करना है तो करो आप, लेकिन टीपीएफ का फर्स्ट फाइट है। टीपीएफ का फर्स्ट फाइट है, लास्ट फाइट नहीं। आपका हिम्मत है तो लड़ो। आप इतनी टीपीएफ का डर लगता है क्यों? आप इतनी टीपीएफ का डर लगता है क्यों, प्रद्युत जी? आप हिम्मत है तो लड़ो। आप हिम्मत है तो लड़ो। जो लोग मेरे तिपरासा और मेरे one last fight के ऊपर मजाक उड़ाते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करके, मैं उनको सिर्फ एक ही बात रिमाइंड करना चाहता हूँ। मैं one last fight अपने दोफा के लिए कर रहा हूँ। मैं one last fight अपने तिपरासा के लिए कर रहा हूँ, क्योंकि 2026 में डिलिमिटेशन होगा। मैं one last fight थानसा के लिए कर रहा हूँ। हम सब मिलकर एक बार लास्ट टाइम एक फाइट करेंगे। जीतेंगे तो जीतेंगे, लेकिन कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। और अगर आपको हमारा मजाक उड़ाना है तो एक बात आप समझ लो, आप जब मेरा थानसा और मेरा one last fight के ऊपर मजाक करते हो तो हंसता तिपरासा नहीं है, हंसता वो लोग है जिसको आप बांग्लादेशी बोलते हो। क्लियरली समझ लो कि आप अगर हमारे one last fight का मजाक उड़ाते हो तो आप असल में तिपरासा को ताकत नहीं कर रहे हो, आप उसी बांग्लादेशी को ताकत कर रहे हो जिसको आप बोलते हैं गो बैक। आप अभी भी टाइम है, समझो, हमारे संग आ जाओ, एक संग होकर हम लोग फाइट करेंगे। अगर आप एक दूसरे का मजाक उड़ाते रहे, हंसते रहे, तो हारेगा तिपरासा, जीतेगा कोई भी नहीं, जीतेगा। Batija, nongra rajniti korsos. Pradyut batija, rajniti nongra korsos. Norok hwnkhe kaham kheno khna khna tei kaham kheno buji khna. Hambai norokno video no paithak jora naima bagwi. Video no chajagwi tongo hwnkhe like tei share khai rwnani ta pokdi. Swkango teibo omo haino update kwtal kwtal manwi tongnani muchungwi tongo hwnkhe o channel no subscribe khaiwi channel bai baksa kwrwngwi tongdi.